Nshuti muriko muradukurikirana, turabaramukije. Kaze mu kiganiro ku kivi. Uno munsi tuja kubayagira ku rugendo umukuru w'igihugu c'u Burundi, nyen'icyubahiro Varisito Ndayishimiye, aherekejwe n'umutambukanyi wiwe, nyen'icyubahiro Angeline Ndayishimiye, yagize kuva ku wa 10 gushika ku wa 16 Ntwarante umwaka w'2025. Urwo rugendo rwamushikanye i Belgrade mu gihugu ca Serbia, aho yari yitavye ubutumire bwa mugenzi we arongoye ico gihugu, nyen'icyubahiro Alexander Vucic, aho abo bakuru b'ibihugu ko ari babiri baganiriye ku bijanye no gukomeza imigenderanire hagati y'igihugu c'u Burundi na Serbia. Umutambukanyi w'umukuru w'igihugu c'u Burundi, nyen'icyubahiro Angeline Ndayishimiye, akaba nawe yarabonanye n'umutambukanyi w'umukuru w'igihugu ca Serbia. Turabahaye ikaze. Ege Nikola Tesla c'i Belgrade mu gihugu ca Serbia kw'igenekerezo rya 11 Ntwarante umwaka w'2025, nyen'icyubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi n'umutambukanyi wiwe bakiriwe n'akanyamuneza kenshi na Ivica Dacic, icegera c'umushikiranganji wa mbere wa leta ya Serbia, akaba kandi n'umushikiranganji w'intwaro yo hagati mu gihugu, aho yaraherekejwe na nyen'icyubahiro Tamara Vucic, umutambukanyi w'umukuru w'igihugu ca Serbia. Mu nkundire tubibutse ko imigenderanire hagati y'u Burundi na Serbia yatanguye mu mwaka w'1962. Bukeye bwaho, igenekerezo rya 12 Ntwarante umwaka w'2025, nyen'icyubahiro Varisito Ndayishimiye, umukuru w'igihugu c'u Burundi, yarakiriwe na mugenzi we ku kirimba c'umukuru w'igihugu kiri i Belgrade. N'akaryo ko gusinya amasezerano 9 hagati y'ivyo bihugu uko ari bibiri. Ayo masezerano akaba ari ayo gufashanya mu bisata bitandukanye, aho twovuga igisata c'indero, uburimyi, Igisata ca ba mukerarugendo, ubutunzi, igisata co gukuraho viza ku bafise ibitabo vy'inzira vy'akazi n'ivy'iteka, hamwe no gushiraho umugwi ujejwe imigenderanire. Kurikirana Hosine Girene Gatoni, umuvugizi w'umukuru w'igihugu. Muri urwo rugendo, nyen'icubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi yarabonanye na mugenzi we umukuru w'igihugu ca Serbia, aho basuye kuganira, bararabira hamwe uko imigenderanire hagati y'u Burundi na Serbia bwifashe, bariha n'ihangiro ryo gusubira kubutsimbataza no kubukomeza. Ico cifuzo rero caragaragaye biciye mu masezerano yaciye ategwa ko umukono, amasezerano yo gushigikirana no guhanahana ubumenyi mu bisata bitandukanye, aho twovuga cane cane igisata co kuduza ubutunzi, igisata c'uburimyi, igisata c'ubuhinga bwa none, igisata c'indero, igisata c'abakerarugendo, igisata c'inkino. Harashirwaho n'umugwi wo gukurikirana ayo masezerano, eka n'ibindi bisata vyose hamwe uko biri 9. Harashizweho kandi koroherezwa ruja n'uruza rw'abafise impapuro z'inzira z'akazi be n'abari mu gisata c'imigenderanire. Ivyo vyose rero vyaje vyerekana yuko abakuru b'ibihugu uko ari babiri bihaye ihangiro yo gusimbataza iyo migenderanire. Nyene cyubahiro Varisito Ndayishimiye yarashoboye kuvugana na mugenzi we ku kibazo c'akarere, na cane cane mu buseruko bwa Repubulika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo, eka no kw'isi. N'ubu ukurikirana Hosine Girene Gatoni, umuvugizi wa nyene cyubahiro umukuru w'igihugu. Nyene icubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi yarashoboye kuvugana kandi na mugenzi we kuvyerekeye ikibazo c'amahoro n'umutekano mu karere, na cane cane mu buseruko bwa Repubulika Iharanira Intwaro Rusangi ya Kongo, eka no kw'isi, aho mbere basubiriye gushimangira yuko umuti w'ibibazo vyose udashobora kuboneka mu ntambara, ahubwo ko ari ugucisha mu biganiro. Baraganiriye kandi no kuvyerekeye gushigikirana mu nzego mpuzamakungu, aho Burundi bwasubiye kwemanga yuko bushigikiye igihugu ca Serbia kuvyerekeye ikibazo ca Kosovo, agace gashaka kwiyomora, aho umukuru w'igihugu c'u Burundi yasubiye gushimangira, aremeza yuko Burundi bwubahiriza ibigenga amashirahamwe mpuzamakungu, bwubahiriza imbibe z'ibihugu eka n'ubwigenge bw'igihugu. Ku bw'ivyo rero, ku gace ka Kosovo gasanzwe kabonwa yuko ari agace kari mu gihugu ca Serbia, atari agace kigenga. Nyene cyubahiro Varisito Ndayishimiye yaboneyeho akaryo ko gutumira mugenzi we ko yogendera Uburundi ku matarike yipfuza. Umukuru w'igihugu cy'u Burundi yarashoboye gutera intege umukuru w'igihugu mugenzi we ariko yategura igikorwa cy'ihayanishwagurisha, Expo 27. Tutega amatwi umuvugizi wa nyene cyubahiro umukuru w'igihugu cy'u Burundi. Umukuru w'igihugu c'u Burundi yaraboneyeho n'akaryo ko gutera intege mugenzi we ariko arategura igikorwa gikomeye cane c'ihayanishwagurishwa rizoba mu 2027, aho ibihugu vyinshi bizoshobora kwerekana ivyoshobora kuranga ibihugu vyabo. Ku bw'urwo rubanza, nyene icubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi yaranemeye yuko Uburundi buzokwitaba ico gikorwa. Nyene cyubahiro umukuru w'igihugu cy'u Burundi yaragendeye kandi icicaro c'inama nshingamateka, aho yaganiriye n'uwurongoye inama nshingamateka y'ico gihugu, aramusigurira uko itunganijwe n'akahise kayo. Nyene icubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi yarabonanye kandi n'uwurongoye inama nshingamateka ya Serbia, aho baganiriye ku bibazo bitandukanye bihagaze cane cane ku neza y'abenegihugu. Aho rero baraganiriye ingene ayo masezerano yatewe ko umukono shigikirwa ko cane kugira ngo ashobore kuzanira kunguko umwenegihugu wese. Baraganiriye kandi n'ingene inama nshingamateka ya Serbia yoshobora gukorana n'inama nshingamateka y'u Burundi kugira bahanahane ubumenyi, bafashanye mu bikorwa bitandukanye ku neza y'abenegihugu b'Abarundi eka. n'abo mu gihugu ca Serbia. Umukuru w'inama nshingamateka wa Serbia yaboneyeho n'akaryo ko kumutembereza mu nyubako y'inama nshingamateka ifise kahise gakomeye cane, yubatswe mu gihe igihugu citwa Yugoslavie, aho mbere yaciye anamusigurira ico isigura cane ibicapo biri kuri iyo nyubako. Inyuma yaho kandi yaragendeye ikigo citwa Fratacom Institute, aho gisanzwe gikora ibijanye no gukingira ubuhinga bwa none. Nyenicubahiro mukuru w'icu Burundi yaragendeye ibigo bitandukanye kugira ngo ashobore kurahura ubumenyi, ariko mu ntumbero yo gutsimbataza imigenderanire no gushikirana mu bisata igihugu ca Serbia gisanzwe carateye intambwe ikomeye cane. Muri iyo ntumbero, umukuru w'igihugu c'u Burundi yagendeye aho ikigo gisanzwe gihingura ibikoresho umuntu abona, ariko n'ibikoresho vy'ubuhinga bwa none, kugira ngo bakingire umwenegihugu wese, kugira ngo bashobore guteza imbere umutekano, aho umutekano wo mu kirere, wo mu mazi, eka n'uwo kw'isi yumye. Ni muri iyo ntumbero rero banaganiriye n'ingene boshigikirana n'u Burundi mu ntumbero yo gusimbataza ico gisata c'umutekano no Kandi ikigo c'ubushakashatsi ubuhinga bwa none, Science Technology Park, aho bamusiguriye akamaro k'ico kigo mw'iterambere ry'igihugu. Umukuru w'igihugu c'u Burundi yaragendeye kandi mu kigo c'ubuhinga bwa none, aho ico kigo gisanzwe gishigikira cane urwaruka rusanzwe rufise imigambi yo kwiteza imbere mu buhinga bwa none, rufise ubuhinga bashobora no gushora hanze y'igihugu. Aho rero mu gihe dusanzwe tuzi yuko Uburundi nabwo bwatanguye imigambi yo gushigikira urwaruka, na cane cane wa mugambi PAEEJ, yaboneyeho akaryo ko kuraba uko ico kigo n'uwo mugambi PAEEJ, eka n'ikigo kiya ca Rusi n'ibindi bigo bisanzwe bishigikira urwaruka, vyoshira inguvu hamwe kugira ngo n'abarundi, urwaruka rw'Uburundi rufise impano zitandukanye mu buhinga bwa none, bushobore gushigikirwa tuwigiye ku bandi, kugira ngo izo mpano zishobore gutanga ubuhinga bugezweho, nabo bashobore kwiteza imbere muri ico gisata. Yaragendeye kandi umugambi wa leta wa Serbia w'iterambere, Waterfront, wo guha ishusho rishasha igisagara ca Belgrade no kuzamura ubutunzi bw'igihugu. Aho hose yagiye araca yarasinya mu bitabo vy'iteka. Burundi barashoboye kumwereka kandi umugambi Waterfront yerekana ingene bateza imbere igice ca Belgrade, kikaba igice ciza cane ciratiro, kirimwo inyubako zigezweho zisa neza, aho mbere bashoboye kuganira no ku Burundi busanzwe buriko burategura Burundi, ishusho ry'u Burundi buteye imbere, Burundi bwishira bukizana, aho natwe twifuza ko azoba ari igihugu ca kaka gisayangana. Nyen'icyubahiro Varisito Ndayishimiye yaratembereye ibibanza bitandukanye, muri ivyo harimwo ibibanza vy'icibutso citiriwe intwari zitamenyekanye. Avuye aho kandi yaciye atemberera ikibanza ndangakaranga aho bashinguyemwo uwaharaniye intahe yo kwikukira, Marechal Tito. Umukuru w'igihugu c'u Burundi yaragendeye kandi ikibanza bitiriye umusoda atamenyekanye, aho yashoboye kwibuka abaguye ku rugamba rwo kurwanira ukwikukira kw'igihugu ca Serbia. Inyuma yaho yaragendeye kandi no mu kigo ciswe ciratiro Musée de Yougoslavie, ciswe kandi inzu y'amashugwe, aho haruhutse uwagize uruhara rukomeye cane mu kugira ngo igihugu ca Serbia gishobore kwikukira. Uwo nawe akaba ari Marechal Joseph Broz, yitwe Tito, akaba yari w'igihugu muri ico gihe kandi yarafitiye imigenderanire myiza cane, yarakunda umugabane wa Afrika, ibihugu vya Afrika. Eka n'umunsi Afrika ihimbaza ubumwe bwa Afrika uva ku munsi w'amavuko. Kandi nyen'icyubahiro Angeline Ndayishimiye, umutambukanyi wa nyen'icyubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi, yaragendeye ikigo ndangakaranga c'igisirikare, aragendera kandi n'ikigo gifasha abana b'abigeme ba ntahonikora bavyariye iwabo, tutibagiye isengero ya kera yo kwemera kwa Orthodox hamwe n'ikigo ndangakaranga c'i Belgrade gihayanishwamwo ibikoresho vyahinguwe muri Afrika, hamwe rero n'ikigo c'iratiro ca Yugoslavia. N'icubahiro umutamukanyi w'umukuru w'igihugu c'u Burundi yarashoboye kubonana na mugenzi we umutamukanyi w'umukuru w'igihugu ca Serbia, aho mbere basubiye guhura, aho mwibuka yuko umutamukanyi w'umukuru w'igihugu wa Serbia yari yaje no kwifatikanya no gushigikira umutamukanyi w'umukuru w'igihugu wacu mu gihe c'ikoraniro ry'abakenyezi b'imboneza. Kari akaryo ko gusubira guhura no kuganira ku bisata bitandukanye basanzwe barangura, na cane cane vyerekeye ineza y'umukenyezi be n'ineza y'umwana. Yaramutembereje, aramwereka ibibanza bitandukanye vy'iratiro. Bwa mbere nyenicubahiro umutamukanyi w'umukuru w'igihugu ari kumwe na mugenzi we umutamukanyi w'umukuru w'igihugu ca Serbia baragiye gutemberera ikibanza c'iratiro c'igisirikare, aho yashoboye kuboneraho kahise k'ubuzima bw'igisirikare c'ico gihugu. Baragendeye kandi ikigo co gukingira abana, aho musanzwe muzi yuko mu vyo nyenicubahiro umutamukanyi w'umukuru w'igihugu arangura biciye muri fondation Mugira Neza canke biciye mu biro vy'umutamukanyi w'umukuru w'igihugu jejwe iterambere, asanzwe ashimikira cane ku neza y'umwana. Kari akaryo rero ko guhanahana ubumenyi no kubona ibihakorerwayo, na cane cane ko ico kigo gisanzwe kirimwo abavyeyi n'abana ba ntahonikora. Arabaganiriza, arabaremesha, arabibutsa yuko bategerezwa kugumana ivyizigiro kuko ari bo kazoza. Nyene icubahiro umutamukanyi w'umukuru w'igihugu yaragendeye kandi isengero Saint Sava y'aba Orthodox, isanzwe nayo nyene iri mu vyerekana akaranga muri kahise kabene igihugu bo muri Serbia, eka no mu kwizera kwabo. Yaragendeye kandi ikibanza c'iratiro cagenewe umugabane wa Afrika, aho basanga ibikoresho bitandukanye vyerekana akaranga k'ibihugu bitandukanye vya Afrika. Umutamukanyi w'umukuru w'igihugu c'u Burundi ntiyagiye kuhatemberera gusa ngo hasige uko, oya, ahubwo yarasizeyo n'ibimenyetso bimwe bimwe biranga akaranga k'u Burundi. Yarashoboye kubaha ibiseke, arabaha inkoko, Aratanga n'ingoma yarungikanywe na nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi, kugira ngo ejo canke hirya y'ejo hagize uwundi agiye kugendera ico kibanza c'iratiro ashobore kubona natwe ibiranga igihugu c'u Burundi, muri iyo ntumbero yo guhanahana ubumenyi ku karanga kacu. Yaragendeye kandi ikigo c'iratiro ca Yugoslavie citirirwa kandi inzu y'amashugwe, aho naho nyene yibutse uwo yahoze ari umukuru w'igihugu ca Serbia yagize uruhara rudasanzwe kugira ngo ico gihugu gishobore kwikukira. Umutambukanyi w'umukuru w'igihugu c'u Burundi yaragendeye kandi ikigo c'iterambere c'abana bakiri bato, ikigo cubatswe na nyenicubahiro umutambukanyi w'umukuru w'igihugu ca Serbia mu ntumbero yo gushigikira abana bakiri bato cane, kuva bakivuka bakiri bato cane, aho musanzwe muzi yuko, nkuko nari nabivuze, kiri kandi mu mwitwarariko wa nyenicubahiro umutambukanyi w'igihugu c'u Burundi. Rero yari nawe agendeye ico kigo ubwa mbere, kuko cubatswe vuba, kikaba kizotangura mu misi iri imbere. Rero inyuma y'urwo rugendo twavuga yuko rwuguruye umuryango ku Murundi wese, ku mugwizatunga wese, ku munyamitahe wese, kuko abakuru b'ibihugu banyenicubahiro baremeje yuko ivyo bihugu bibiri bigiye gushigikirana muri ivyo bisata bitandukanye. Umurundi wese rero ari muri ivyo bisata rwa mukerarugendo, rw'inkino, ubuhinga bwa none, uburimyi, indero, eka naho Umurundi wese gufata irya mbere kugira ngo ayo masezerano ashobore gutanga ivyamwa, kuko tuba dushigikiwe na leta mvyeyi, leta nkozi. Umukuru w'igihugu c'u Burundi nyenicubahiro Varisito Ndayishimiye n'umutambukanyi wiwe nyenicubahiro Angeline Ndayishimiye bakaba rero baganutse kw'igenekerezo rya 15 Ntwarante uwo mwaka nyene. Nino ngaha rero turangirije ko kino kiganiro ku kivi co kuri uno munsi, naho butaha.